Yesu nashimwe. Ugira kandi nongeye kubaramutsa mu izina rya Yesu, amen. Hari akantu Mpwemu Yera yashize ku mutima wanje uyu munsi, wewe ukumviritse, amen, kagufashe. Yesu nashimwe. Rero hama none yemwe bakozi b'Imana, ko ibintu byahindutse, ibintu byarahindutse. Uwasengera mwene se yarabihevye, amen. N'uwamusengera neza ubamusengera nabi, amen. Habaye iki? Uwundi nawe aravuga ngo niwisuzume kuko ari we wiyizi. Ati mbega Yesu yoza ubona yo kujana? Amen, Yesu nashimwe. Wewe rero wa mukozi w'Imana we, wewe rero nshuti yanje uri kwanyumviriza, wewe rero wewe turi kumwe ngaha kuri channel ya Evangeliste Rayiroye, ndakubaze: mbega Yesu aje ubona yo kujana? Niwisuzume kuko ari we wiyizi. Sengera mwene so, umusengere, amarira adudubize ku maso yawe, usengera abarimbuka. Birababaje, wagomba gusengera mwene so, ku maso yawe hadudubize uyu munsi isoko y'amarira, isoko y'amarira, uririra abarimbuka, Umwami abatabare biciye muri wewe. Mwarahezagiwe bavandi, amen.